Pe gawn ni gyfle eto. Pe gawn ni gyfle eto, fe nela ni fe'n iawn. Pwy ddeud wrth rieni'r Iesu fod yng ngwesti yn llawn? Ond siwd o'n i wybod, na'r cyfan weles i, sa'r tlawd a'i wraig o Nazareth yn cnocio drws y tŷ. Pe gawn ni gyfle eto, fe nelen nhw fe'n chep, y bridal suite a ffri champagne yn lle cael drws yn glep. A rhwlio mas y carpad coch, ei derbyn gyda bri mwyn cael deud daeth brenu nef i aros gyda ni. Chi'n gweld, oedd pethau'n anodd, a sŵn yn llenwi'r lle, y parti yn y dining room yn llawn o foes y dre. Pwysigion draw o Rufain, i'r sensws welwch chi, a phawb yn tyrru o bob man at ddrws fy ngwesti i. Cymerwch gair o gyngor, gan hen westeiwr trist. Gynwch le'r nadolig yma i ddathlu dyfod Crist. Mae pawb yn troi am adra, tawelwch yn y dre, a minnau wedi gwrthod lle i eni brenu nef.